Kai ban de. Vitamin the de. Hello guys, welcome back. Sai hei ni mei na khang video khatni memes phung na the, mei na reaction tu cham lo kho, sai ro zala mei na khou ni thei. Like, share, subscribe hei mun up khe. I repeat, like, share, subscribe hei mun up khe. Tabui sum nang sala na ta like as a sign of love ni nzianmei tuang swna lila pu tho. Kumna subscribe tum rana zalo tangmei, subscribe la tam nunc tra mei, sai ro zalo thatmei nunc ta ni subscribe la pu tho. Ngai ngaimei video, entertainment mei video azu tho ku bam pune ni. Hei kumna share na mei guayna viewer guay khang the. Thau kummei sai rui na zau tau di twmei masai na gay na ni. Hei ta na ni tuang contact list khatni na bam nuh na. Hei kum zaeng hei ni oi kan ta ni share la gay tio kummei thak ni ni zau tau pun hei mei na entertain swn sa puni pla hei da ni. The kumna sai tuang video hei ni kau tei ma lui ma zau sw dik dik lou pu tho. Hei kumna kahau thau ni kha ni ngaimei interesting tuang part khat zau cham khou nai khang tuang video khou tei aniu rih puang tuang lam khou kaphian kan e. Rih puang twmei tabui cho twmei ganv khou wallflower hei na ai tu khat lou kan the. Rih puang tu tim hou wallflower khang khat lou na salou kan the. Tiki mei wallflower ta wallflower ring ram khana se. Tabui cho twmei ganv khou nrihna thoi puang bam khwan hei na. Nrihna thoi puang hei lilou mei ci hei nrihna thoi puang bam khwan hei na ni. Hei nrih thoi puang hei ni tuang sister Phaumei lu him sui rana ai lui e na suggestions lam tuang he, hei ki lui ni lui mak ni salou gay pu tho. Rih puang hei ramei herbal medicines na ni piuna bam gay e ni. Mi tuang herbal medicines na piu bammei tuang puat hei ata support lana bammei hei kage nui tuang nge twmei ani lou lou e ni. Mpeyna thuanc ku e sister, nang comment gaymei tiloumei, suggestion gaymei tiloumei ni. Mpeyna thuanc kum tuang the. Guang nimei tuang ganv khatni support sw tin swlou bam pu tho kumna. Oi, oi, mi tuang suggestion swna ni sw tin lou bam pu tho. Oi the kummei tu video kau zul khou. Sai tuang video hei ni raimei swna video zau khou, raimei video zau khou. Galan gaymei mun puang a, zu how bam sini. Ariu mak ge nang kum how gaymei. Puang tatlou riumei gay kham. Mpeyna how guay ni nge ani tuang sister tei lianlou ramei zau kai tei kapuan piu zau o, kasam phung zau o, ai karam nui ta zau o, ai mpeyna how guay ram tuang e ni. Ani tuang ram khou ni, ani tuang kandih khou ni, ani tuang jati khou ni how guaymei zu nai na si zau. Kandih ram khou ni. Hei. Zu, zumei bam rimei di hen si ni. Problem twmei khat swmei khana theng, zaeng, zip, papak, zek, gu bam di hen si kaniw e ni. Tei kandih tuangmei seimei duaimei tei deputy commissioner swmei, MLA swmei ho lung wakhat tik bam ngai tuang na. Tiki hei ni hu zau o, luna swna, na kazit, papak, zek, gu mei ni. Neihloumei ni lungning bon thaymei ki mei kan tei na ni. Ai rui ziliangmei ni nang na de. Akang galiangmei ni nang na de. Ninglou rabaimei ta nang rui, apan ti hei na de. As, oi, sister. Sam tei seng ni, seng ni hei ni. Kumna so khou na rey tau wi en ra. Ringsuan nai sam kumna ning the, kumna figure ni guay ning e ni, dressing ta ni how guay ning the, sister how guay ning the, ni tuang Ruangmei zau tikruk lana bam khang tei. Thank you, ha. Ai biang rui thank you swlou dam tuang. Taruku to sa? Ha? Taruku to? Kheng mak khe na si, ani tuang panty kummei ni. Local tei sw howna bammei tuang condition sw hok tei na, katina how guay mei khang e na khat ni da tuang. Condition ni kum si tei phap lung khou mansei kan rui sina nai. Sai zau palou khou ni salou mei guay ni ne. ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ Ne, hei ra khou hou ni. Ai, ang riang chap khou tei ai thei kani he. Chap piro ai sirage tum lo ta ni, ai salou puni he. Chap ang riang chap khou theilou puni he. Keng khe ri. Ang ta jene, hei ki nu da. Param ni de. Lun si ta ma ma lang. Mani, mani, mani. Khe sai lo non non tang ni. Ye ni de, ye ni. Zian khang lo, tung guan, zian khang lo, lung lo ngai hina si. Tabui chum tuang cho, aniu kalem na da hon tei kup ma ganv na, nangniw kup mei tuang ganv khou a, num bang ruan khang rui na ni, plup tali khang rui na, pi ding khou plup khang rui, tui plup khang rui na, aniu lungning khou gualou bam tuang si, ki nangniw khou bui na, tung nung guang khang, tung nung guang khang ra. Tingkum ru bu na khou ni nau kau ra. Sian guang chaeng mei no puan paning he. Nang pou ni aniu DC da khou guang dam sian hen se. Pou scheme khat nan to la kham o, ti la kham o. He, mei khe mei gang ta ni. Nangniw ra rik po ni ma na po ma. Kaganv ram am khou guang a scheme nei da ning he. Ti sang ta mei da zalo ho. Kandi riak di the. Hei nu ni kum gang tuang di the. Ai tu nu mai. Seng khou, sauriu na nui lou mei tei. Sian ti na de ning lou yo. Sung seng khou sauriu na nui lou mei ta. Zian na ning riu ta. Seng khou sauriu nui lou zani. Zian na ning khe. Bo mei tuang tuan he ni. Aniu tuang sister ngan na suan mei zeu. Actress ngan ra san ra mei suan mei zeu na se. Seng khou sauriu na kamei na nui lou nang he. Aniu katan kamei ra aniu tan zian na aniu lou na na se. Mei ta lou he. Aniu lou mei kai pe ni na se zeu. Nang ki ta khat pro na. Kai khom thang kai khom. Ning lot khang to la da pani an sini. Game re. Game hak mei tan tan ti de ni. Zian ni tha zian ni na kagang guang a son than ti game de se kha. Lam tan khou zian ni na lou nu mei na si mei ta tho biro ni. Biro kai pani misunderstanding. Bro, what the confidence, ha? Ito yun eh. Bluetooth kam na ram ni. Tong tun na son boy na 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 to da khan si ya. Tong confidence di ni ti hai ani ko mai tho. Ani ni ti ni ani ni. Thang tu lak la. Suan ma ngam, suan ngam nga ta kan tuang ni na ki. As, nang tuang confidence zau o, bro. Stui ni nge. Mei tuang confidence ni mui na khou noi khang ke noi ni. Suan si kai bam puni, kai bam puni. Kang tui na khou. Suan mei tuang ta suan lui khang, tat lui khang suan ni de na ni. Kam ra na. Suai ki na, han dap zau tu suan mei na ni. Ani zau. Goi the, kamei tu mei tang khou. Memes ta kai da khou interesting swmei memes zun ai. Thang thang zau kai khou. Nau goi mei hei, kachai pirun kum tuang e ki. Nang tu thong monkey cap di cho. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Bro, what a bro, huh? Meic ram koi tu nau goi na kachai pirun kum tuang ta ki. Nang thu monkey kum ti ma tho. Monkey kum ti ma tho. I, monkey cap kam tau tuang na. Nang tabui suan sei monkey suam ni na cho. Ha. Monkey sw bam suan monkey cap ru ni de. Monkey cap khang, monkey khang kachai khou ru lau zan tam khe. Monkey khang monkey cap thoi ni. Monkey kaloi lo. Fact, kakhwan king gay mei kui, kalun gay mak ge. Lon he chum khe. Tabui sw twna tha, se tei singer pang aniu. Lu gu gaymei swn pam gaymei. De aniu tuang Rongmei singer pang ka swna, de gu gu, bui a, ding, milai kazuri, azu, zu na ngai ning e, kaniw lun si bam puna. Ha? Kaniw lun si ro. Oh, kaniw lun guay kham bammei ta. Zeu ti, hei nang tuang len na kai tha lon hei na si. Ze aniu lun ni si, khwan ni si. Tabui tuang ro, tabui tuang guay tuang na, chwn da fake ni, fake ram ni, bui re fake ni, de fake ni, bui chwn da ni ho. Ha. Tingkum kathumh zian tanglouna, nang kaina de na, kakhatlou samei thu, tabui lat dai. Ha. Tabui lat chwna he. Ruklat thu luimei bo. Ani ruklat lui ma, mu mu ni. Tabui lat chwn da he Bangladesh mei lat ni ni. Lwmsi khang nai ni, aniu tabui lat chwn mei lwmsi khang nai, thang da khou. Tuna kalun gaymei thu nai gay de ki, ganv kalun gaymei de reu ma. Chumhmei lat he ni, tuna ho kathiak kathiak. Phone khou filter lam kiak chuzi pra khou. Guay kham na, puan kazau kazau bi pra khou guay kham na ki, ganv ho gaymei reu e na si. Example, kummei so puan khou. Kummei masai gay tu cho tu ma. Oi, kummei masai gay tu na lun simei kandi khou gay bam tuang e na si ni. Biro de, thang da khou. Rey khou propose swna reject swlou kanmei pu tei service bam the. Kum da khou tu. That's the wrong number. Biro, ha, latdoi na hei ni poi na ni. As ta da khou ni ta ne khni. Pu nang ta wang ta ni ani mazak da pani ho ni. Tu tu lat pam ni noi ho. Ke service da kan tim ho pu tuang nau tu, pu nau tu tu aman lung da pani tu tuang noi ta ni. Latdoi the na ni. Phiat na nang phiat ho. Thang da khou. Kapi kimei ting riu kai e thei, palui puni zu zu pu sini. Hai. Hai. Hei ta thoi ni thu, gut plik pu tu hei chau nang ni. Ha. Gut plik ping, tau plik ping class that si. Tau plik ping pana, ru ta, pere ru sna choi that ti kum ta yen top ni hei ni. Thang da khou. Follow sw guang na, follow back swlou tiki, unfollow sw datmei za ta the, kandih khou kang mak liangmei. Hei ta hei aniu kahaw liang, mak liangmei ni. Tabui sung tuang swna se, kandih khou, Instagram khou follow sw hei na, follower kate na ma rau ni hei, nzian hei, aniu ni, aniu follower rau na follow sw ni hei na, follow back lou tu ki, unfollow sw ta lou. Doi thau mak liangmei, zauc kapi kimei ni, zauc kaphuay buang, muscle cramp swmei hei mei tho. Doi thau mak liangmei the, mei thiak thiak sw riu ni. Follow sw, tha follow sw kariu khou nang ni, oi ni grow sw cham khou ni. Mei thiak thiak, doi thau mak thiak sw riu di da. Gang mak ge, tang de khou. I grew up with kabit thei bai da puni e, not handling smartphone to me to shut up. Khatam. Aniu hou kung nganvna, galeu na dau tuang thau tuang de, kap ni he. Tau, kap tari tha phoi puni e, kap ni e, kap tha phoi puni e tum zo de ni si. Kap thei ra. Che, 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 bong, video zau sa, cartoon zau sa, na ti mui na si. Ni tuang panty hou kung nganvna lung thau tuang de ni. Kamik dui rau lou khou rui na, kamik sui ni rau kan man kan de sai. Ai, mei tuang problem ni kung si e ni, kamik dui rau khou rui na, kamik sarem rau kan kan ta. Kumei tu, rau saeng ta mei, kamik sarem rem san rau kan nuh tuang nui ni, kanu kung kuang kumei sna. Sam sam rau kan nuh tuang nui e, success lou, mik dui rau mei ni, success mak na rau ni de ni. Kan tu khou. Nangniw ni flirt sw, kan hian moi lou khou rui relationship khun man khang sw dai. Thai ma lam, thai lam ani hei mei ho ni, aniu ni flirt sw, ai ho flirt sw bam ti mam ho. Ai, bir ho de ni. Flirt kaling hei a flirt sw bam ti mam ho mei tuang lam ke thoi mak khe ni, flirt sw bam pang na. As kum lou, kum lou, lou kan tu ni he. Ani khat tha bong zum tuang hoi. Tru ru kai tu di hei tum ta. Comment khou pin sw lou tu gai pu ho ni. Comment sw lou tu gai pu ho. Kum lou khou. Rongmei tu na guay rui approve sw lou ni mei. Ganv tuang criteria asek. Tang ganv khang kage na mei tuang point the ganv guay keng chui lou tho. Point number 1. Guitar dau thoi ni na re. Ai. Point number 1 kara reject. Dau thoi mang nang the, hei tuang point ka tho. Minimum class 10 pass. Hat sabas, hei ta tho nuh the, hei ta tho. Tick. Pass lou kan the. Luzem dance tuang move kasek thoi ni na e. Hai. That. Ai, hei tuang move sek ti ka thoi nuh he, point 2. Nai the. Thang tu khou. Driving license compulsory. Kai ta moi, hei ta ni ai kasiam ge si. Kasiam katom ni de hei. Approve swmei tuang criteria kasek ram ho ni. Siam ta pen de. Thang tu khou. Daily text message khou. Saranghaeyo. Yee! Saranghaeyo. Mei na sa nu de da. 3 points. Khazan kasiam thai ni nai. Easy. Mei tuang ni aloi de he. Thang tu khou. Zauh zang si Sunday lun thai ni nai. Hei ta khou ho 100 marks di he, zang za ti mam ho ni 100 marks. Thang tu khou. Height 5.4 feet minimum. Pass 5.4 na. Leu na di he ni. Thang tu khou. Dating pri publicity sw nuh mak ge. Dating ta bam za ti mam ho publicity sw mak khe ni. Mei ta ki ho. 10 mark pass di he. Sian tan thai ni nai. Tan thai ne mei ta ki easy di ne. Oh my God! Wow! Zip thau zai ngam mak ge thai mi riu. Mung bu tei zeu ni mak ge. Khatam. Ha. Zip thau zai ho sat nu. Puch the mei mung bu tei zeu ni mak ge na si. Mei mung bu tei noi son ho mi riu tu plai da pu mung bu tei mei ngam he. Zip thau zai ho sat na. Ni zip mei thau ngam mei sai ru mi u tuang he da ni. Nok la lev ho mi riu tuang he kumna hei la tuang short khou suai tha. Nang tu khou niw rui nui nimei lat azu aza sa bam ti sini khat si nui mak ge thu nang ta kheu ti mak ge. Hei tuang lat pham khou gay hakmei tuang point nai hei se. Tabui cho tuang khou te ai memes ta samei nui lam makmei ni azu nai bam nui ni nui lam makmei nunc tho kheu ti mak khe na. Is. Ki thau kummei nui guay the rap guay the bam nunc ta. Ihiu. Saranghaeyo, saranghaeyo, i. Guay the, kummei tu te thu comments ning kanmei comments zu za tu khou. Marai Ziliu rui salamei the, hai ma, hai ma. I think I'm in love with you. How? Every time I see your videos or any memes of yours, I laugh like idiots. Kling hung ling de so sister dai. And all my mood goes aside and make my days. Hei kiu hei ni, hei kasuang lat guay mei hei ni. Mpeyna abiang hei rui na thuan kumei deu tuang the sister. Saranghaeyo. Hey. Nang tu khou singkhiu riamei. Thau kai rui, akai single pang rui. Now ta pan pa, kanam ni pilat sa bam tina. Oi pilat khinoi bro. Kararak ni kum kanam ni tuang pri ni class lou khang nai tuang se. Ni single mei na zet na kha ki mingle sw nimei tuang condition nai si. Mingle sw ngan khou kanam thoi khang rau bam tuang ni la. Tau kanam o, single kanam o tu tuang ram da. Tau single kanam o tu hau bang pana, hau bang ta pana kanam bammei tuang ni. Thang zauc khou, sister Kung Thui Liu. Dimple ho, father tuang ram khat tang sang thim nga de tu e. Hei, nang thoi sui e tabui tuang. Nang khou ni father tuang ram khat tang mei noi nau. Father tuang ram khat tang mei tum ki tabui cho. Zai ni, kidney ni, heart ni, liver ni, bi tuang tang tim ka cho. Comment khou nang swlou ta phu de, mei thang tuang video khou nang how ne. Thang zauc khou, Akhiumei Riamei. Nang actor kasang thay khang suang ho, kan gaymei de tu e. Riak di the. Hei nu ni kum gang tuang di. Ai tu nu mei. Hai! Nang ta lalou laling dei cho. Nang ta te. Ni tan attack step tu mo. Lat nzaeng sa wo, gay moi bam sini. Kiu na za si de, phau kanmei actor ni. Acting ni gay. Lun ni cho ni gay ni nge, pai na. Akhang suang hu tat tam ni nge. Thang zauc khou. Bro ning thay ngam kamei. Bro nang lun zauclou pu khou. Nang now ta kaphi ngam nimei lun ramh e bo. Hera. Bro, suriau mei zauc ho. Nang ni nang koi no ta khang ni, akhang tiilou ta thoi pne na. Salou ni he, kaphi pa pa kaphi ko ni tit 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 tit. Ngam nang koi no khou nang tan ra. Kaphi ni phi mang cho ni phi e tum ta thoi pne. Thoi ni tha proof thoi ni tha tiilou lou khang ni. Kiu na judge zauc keng ni. Thang zauc khou, alou panmei. Arau si mak chang di dui, tu zang mbamei rui gay chang de, ro zin zo lou ti si tu zang mba tina de na, lou lou nu te ki, apheng phik lou na, keu zin zomei ta de, karengmei ho, kuak lou ngam mak chang e. Geng mak gay, geng mak gay, geng mak gay, tu zang bomei tuang tabui tuang gay tuang nai na chau. Mpheng phek nga keu bam gay nunc ta ho, zay ntang chang ti mak de, tabui sw na, ki kaniw tuang khou, sense ni tuang khou, nerves khou rap se ntang mei nunc de na se, kumna, mbomei guang tang chang mak keu bam de, aniu mpheng phekmei nunc, yan tohmei nunc ho keu bam khang mei ge. Nang niw kara ni gay lau kaning he, gon ho as, mung ta sen riat tip mani, dungc nuh de he. Zau zang bomei nunc ho, zang bom bo na, thei nang kani thu kumna, ha, nang ki mi luan kanei kathumh anuh na cho. Kakhan kayou nang gian ta, nang gon mi guang reymei ta nzian sui na nzian e mak nga, sala, pi tuang gay te e, gay te e. Ncham mak ganv kani piu rut akhou sw nui. Hei! Tan zauc khou, user RW atu ada ta kan the. Katuang comment kum zauc khou. Tuna ganv kalun gaymei pang rui. Lun gaymei ni ryanra dei, twn sa bammei dei, sa bam gay e, aniu lun sipmei pang ni ryanra mui e. Hei lam na hou nang rui salou thalou tiu. Sung thalou pne lun gaymei aniu ni lun simei aniu a, lun gaymei nangniw sung ryanra hian ni de. Kandih khou damclou rap tu trona, Ravguangc na damclou rap tu trona, lun si, lun gaymei pang lun simei khang sw na damclou hei na. Kum tim ho lun gaymei pang rui aniu tu tek sw rap khou ni, as prik tin tin chin. Mazar khou swna, hei, how, hello, hi, oh, how, as. Chin chin, aniu zau a, mak tam tam ta ngam gay na se. Lat a, khat salou ti, khat salou gay na, sailap sailap ni, kung ngan tuang de. Thang zauc khou. Kanita, rih puang lui hak ding e, nang hu tui. Hei? Hei kum an rih na puang lui bam ma. Hei, mbo na. Ganv suang tu gay nimei khat the. Rih thoi, or rih na thoi. Ata sung suang tu nim zo de bo. Ping ni ping the hei bo teu a. Hei, bing pak tak na gay na teu a. Tak ni ho oi. Suang tu gay mak khe doi sister. Mui na khang oi entertainment swlou bam pan he. Mathang mathang ni gay gaymei video phung ku bam pan he. Ata suang tu gay mak khe doi. Rih na thoi lui na de. Kiu kiu rap mak ge. Tan zauc khou. Thuan. Kachang thoi le khiakna actor kiu ni sw ra bo. Let Kachang Thoi be director and you can take part in the actor. Na sina hei kiu. Miss Thuan, ha, Miss or Mistress. Ni thoi mak khe ki, Miss Thuan kap hei ni, Miss Thuan. Hei nang nang kahaw tuang nai khou ni tha ni tuang actor ni, phau kanmei actor Kachang Thoi kiu. Nang sulou pu ho, ai kani nang tuang film ta. Na na na, na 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 ni. Chuina sulou pne, plup chuina sulou na, alam guang zai, ta sulou pu ho ni. Ai nang tuang film khou kai khou na keu guang zai, ta nang sulou pu ho. Thang tu khou. Kapmei mi thu suang, bro, nang ni alap sui ni kummei. Nang alapmei tuang thak pu zau se, aniu viewer guay ta. Tika mei pu, mei chu mei swna. Khou zianmei lungning, padik the ka ganthui khou, kakai pei makmei alung khou. Nang ta alung khou lou ni e. Thau rui chamlou sa saloumei, lat chu nang sa bammei hei. Thau kai khou rui kai hak guangmei, lat chu nang sa bammei hei. Mei ganv khatna rui. Bro Lap Thoy ma ka kiau bam da kumna, mui entertain swmei swna. Kumna sw zin sw zau bam tuang de ni. Oi the, sai khang swna thu video hei kuang ngaloumei sw ni the. Video nungailoumei tuang nungai khang thu like, share, subscribe sw lou mu guay mak khe kumna. Most importantly, mei muthuina khou share lou pu hon.